Ahí lo tiene Marabona, lo marcan dos, pisa la pelota Marabona, arranca por la derecha el genio del fútbol mundial. Viene el tercero para Uruguay, siempre Arthur Rimbaud, œuvre complète. Les réparties de Nina. Lui. Ta poitrine sur ma poitrine, hein, nous irions, ayant de l'air plein la narine aux frais rayons. Du bon matin bleu qui vous baigne, du vin de jour, quand tout le bois frissonnant saigne, muet d'amour. De chaque branche goutte verte, des bourgeons clairs, on sent dans les choses ouvertes frémir des chairs. Tu plongerais dans la luzerne ton blanc peignoir, rosant à l'air ce bleu qui cerne ton grand œil noir. Amoureuse de la campagne, semant partout, comme une mousse de champagne, ton rire fou. Riant à moi, brutale d'ivresse, qui te prendrait comme cela, la belle tresse, oh, qui boirait ton goût de framboise et de fraise, ô chair de fleurs, riant au vent vif qui te baise comme un voleur, au rose églantier qui t'embête, aimablement, riant surtout, ô folle tête, à ton amant. Ta poitrine sur ma poitrine mêlant nos voix, lents nous gagnerions la ravine, puis les grands bois. Puis comme une petite morte, le cœur pâmé, tu me dirais que je te porte, l'œil mi-fermé. Je te porterais palpitante dans le sentier, l'oiseau filerait son andante au noisetier. Je te parlerais dans ta bouche, j'irais pressant ton corps comme une enfant qu'on couche, ivre du sang, qui coule bleu sous ta peau blanche au ton rosé, et te parlant la langue franche, tiens, que tu sais. Nos grands bois sentiraient la sève et le soleil sablerait d'or fin leurs grands rêves, verts et vermeils. Le soir, nous reprendrons la route blanche qui court, flânant comme un troupeau qui broute tout alentour. Les bons vergers à l'herbe bleue aux pommiers tors, comme on les sent toute une lieue leur parfum fort. Nous regagnerons le village au ciel mi-noir, et ça sentira le laitage dans l'air du soir. Ça sentira les tables pleines de fumier chaud, pleines d'un lent rythme d'haleine et de grands dos. Blanchissant sous quelques lumières et tout là-bas, une vache fiantera fière à chaque pas. Les lunettes de la grand-mère et son nez long, dans son missel le pot de bière cerclé de plomb. Moussant entre les larges pipes qui crânement fument, les effroyables lippes qui, tout fumant, happent le jambon aux fourchettes, tant et plus, le feu qui claire les couchettes et les bahuts. Les fesses luisantes et grasses d'un gros enfant, qui fourre à genoux dans les tasses son museau blanc, frôlé par un mufle qui gronde d'un ton gentil, et pourlèche la face ronde du tout petit. Que de choses verrons-nous, chers, dans cet Audi, quand la flamme illumine clair les carreaux gris. Puis petite et toute nichée, dans les lilas noirs et frais, la vitre cachée, qui rit là-bas. Tu viendras, je t'aime, ce sera beau. Tu viendras, n'est-ce pas, et même, elle, et mon bureau. Les effarés, noirs dans la neige et dans la brume, aux grands soupirails qui s'allument, leur cul en rond. À genoux, cinq petits misères regardent le boulanger faire le lourd pain blond. Ils voient le fort bras blanc qui tourne, la pâte grise et qui l'enfourne dans un trou clair. Ils écoutent le bon pain cuire, le boulanger au gras sourire chante un vieil air. Ils sont blottis, pas un ne bouge, au souffle du soupirail rouge, chaud comme un sein. Et quand, pendant que minuit sonne, façonné, pétillant et jaune, on sort le pain. Quand, sous les poutres enfumées, chantent les croûtes parfumées et les grillons. Quand ce trou chaud souffle la vie, ils ont leur âme si ravie, sous leur haillon. Ils se ressentent si bien vivre, les pauvres petits pleins de givre, qu'ils sont là tous, collant leurs petits museaux roses, au grillage, chantant des choses, entre les trous. Mais bien bas, comme une prière, repliés vers cette lumière du ciel rouvert, si fort qu'ils crèvent leurs culottes, et que leur lange blanc tremblote au vent d'hiver. 20 septembre 1870. Roman 1.
On n'est pas sérieux quand on a 17 ans. Un beau soir, foin des bocs et de la limonade, des cafés tapageurs aux lustres éclatants, on va sous les tilleuls verts de la promenade. Les tilleuls sentent bon dans les bons soirs de juin. L'air est parfois si doux qu'on ferme la paupière. Le vent chargé de bruit, la ville n'est pas loin, a des parfums de vigne et des parfums de bière. 2. Voilà qu'on aperçoit un tout petit chiffon, d'azur sombre encadré d'une petite branche, piqué d'une mauvaise étoile qui se fond avec de doux frissons, petite et toute blanche. Nuit de juin, 17 ans, on se laisse griser. La sève et du champagne vous monte à la tête. On divague, on se sent aux lèvres un baiser qui palpite là, comme une petite bête. 3. Le cœur fou Robinson à travers les romans, lorsque dans la clarté d'un pâle réverbère passe une demoiselle aux petits airs charmants, sous l'ombre du faux col effrayant de son père. Et comme elle vous trouve immensément naïf, tout en faisant trotter ses petites bottines, elle se tourne alerte et d'un mouvement vif. Sur vos lèvres alors meurent les cavatines. 4. Vous êtes amoureux, loué jusqu'au mois d'août. Vous êtes amoureux, vos sonnets la font rire. Tous vos amis s'en vont, vous êtes mauvais goût. Puis l'adoré un soir a daigné vous écrire. Ce soir-là, vous rentrez aux cafés éclatants, vous demandez des bocs ou de la limonade. On n'est pas sérieux quand on a 17 ans et qu'on a des tilleuls verts sur la promenade. 29 septembre 1870. Le mal. Tandis que les crachats rouges de la mitraille sifflent tout le jour par l'infini du ciel bleu, qu'écarlates ou verts près du roi qui les raille, croulent les bataillons en masse dans le feu. Tandis qu'une folie épouvantable broie et fait de 100 milliers d'hommes un tas fumant, pauvre mort dans l'été, dans l'herbe, dans ta joie, nature, ô toi qui fis ces hommes saintement. Il est un Dieu qui rit aux nappes damassées, des autels à l'encens au grand calice d'or, qui dans le bercement des hosannas s'endort, et se réveille quand des mères ramassées, dans l'angoisse et pleurant sous leurs vieux bonnets noirs, lui donnent un gros sou, lié dans leur mouchoir. Rage de César. L'homme pâle, le long des pelouses fleuries, chemine en habit noir et le cigare aux dents. L'homme pâle repense aux fleurs des Tuileries, et parfois son œil terne a des regards ardents. Car l'empereur est saoul de ses 20 ans d'orgie. Il s'était dit je vais souffler la liberté, bien délicatement ainsi qu'une bougie. La liberté revit, il se sent éreinté. Il est pris. Oh, quel nom sur ses lèvres muettes tressaille. Quel regret implacable le mord, on ne le saura pas, l'empereur à l'œil mort. Il repense peut-être au compère en lunettes, et regarde filer de son cigare en feu, comme au soir de Saint-Cloud, un fin nuage bleu. Ah, elle. Rêver pour l'hiver. L'hiver, nous irons dans un petit wagon rose avec des coussins bleus. Nous serons bien. Un nid de baisers fous repose dans chaque coin moelleux. Tu fermeras l'œil pour ne point voir par la glace grimacer les ombres des soirs, ces monstruosités hargneuses, populaces, de démons noirs et de loups noirs. Puis tu te sentiras la joue égratignée, un petit baiser comme une folle araignée te courra par le cou. Et tu me diras cherche en inclinant la tête, et nous prendrons du temps à trouver cette bête qui voyage beaucoup. En wagon, le 7 octobre 1870. Le dormeur du Val. C'est un trou de verdure où chante une rivière, accrochant follement aux herbes des haillons d'argent, où le soleil de la montagne fière, lui, c'est un petit Val qui mousse de rayons. Un soldat jeune, bouche ouverte, tête nue, et la nuque baignant dans le frais cresson bleu, dort. Il est étendu dans l'herbe sous la nue, pâle dans son lit vert où la lumière pleut. Les pieds dans les glaïeuls, il dort. Souriant comme sourirait un enfant malade, il fait un somme. Nature berce-le chaudement, il a froid. Les parfums ne font pas frissonner sa narine,
Il dort dans le soleil, la main sur sa poitrine, tranquille. Il a 2 trous rouges au côté droit. Octobre 1870. Au cabaret vert, 5 heures du soir. Depuis 8 jours, j'avais déchiré mes bottines, aux cailloux des chemins. J'entrais à Charleroi. Au cabaret vert, je demandais des tartines, de beurre et du jambon qui fut à moitié froid. Bienheureux, j'allongeais les jambes sous la table, verte. Je contemplais les sujets très naïfs, de la tapisserie, et ce fut adorable, quand la fille aux tétons énormes, aux yeux vifs, celle-là ce n'est pas un baiser qui l'ait peur, rieuse, m'apporta des tartines de beurre, du jambon tiède dans un plat colorié, du jambon rose et blanc parfumé d'une gousse d'ail, et m'emplit la chope immense avec sa mousse, que dorait un rayon de soleil arriéré. Octobre 1870. La Maline. Dans la salle à manger brune que parfumait une odeur de vernis et de fruits à mon aise, je ramassai un plat de je ne sais quel mets, belge, et je m'épatais dans mon immense chaise. En mangeant, j'écoutais l'horloge, heureux et coi. La cuisine s'ouvrit avec une bouffée, et la servante vint, je ne sais pas pourquoi, fichue moitié défait, malinement coiffée. Et, tout en promenant son petit doigt tremblant sur sa joue, un velours de pêche rose et blanc, en faisant de sa lèvre enfantine une moue. Elle arrangeait les plats près de moi pour m'aiser, puis comme ça, bien sûr, pour avoir un baiser, tout bas, sans donc j'ai pris une froid sur la joue. Charleroi, octobre 1870.